Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad iti nagan Aronel, manipod iti probinsya ti Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Ma'am Grace Agtina Sales dita California, ken ti pamilyana dita Ilocos Norte. Shout out kada Roda Ramos, Marina Baniked, Menchi Oredina, Belinda Ramos iti Toronto, Canada, Glenda Balieras iti Hong Kong, Loida Navarro, Jasmine Rivera, Pasiandora 32 Vlogs, kastamat ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Joanne Oliveros iti Mapandan, Pangasinan, Eve Bautista, pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Belated happy birthday iti anak ko ani Wilma Lynn from Marisa iti Hong Kong. Shout out kada Melanie Ramos di Magsingal, Ilocos Sur. Shoni Robinson Abiganya, Auntie Linda ken Uncle Pedro Ramos from Jan Rabanso. Makablaawan pa'y da Aladin Sanchez, iti Quezon Isabela, Jenny Caslia, Judelin Guzman. Happy birthday kani Antimi, kastamat ti Martos, yapit kan Mamasig family from Mila iti Hong Kong. Kablaawag ti pamilyak dita Rosario Lalo kan Agusi Kamalanyogan, Cagayan. Kastamat da tatay, nanay kan ading ko Richard from Maricel, Concordia.
Makablaawan pa iti sagabaan kan Salud family dita San Fernando, Bambang, Nueva Vizcaya. Kastamot kada Uncle Jaime kan Auntie Benilda Valdez iti USA. Welcome home from Eugenio Sagabaan. Makablaawan ti Bulaton Garcia kan Agbayani family dita Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Makablaawan dagiti kakadwak dito'y magapit lalo Cagayan nga isu da Samuel Mapalo, Roger Balway, Noel Daluson, Ariel Vicente, Josel Tony Banataw ken Luis Mayudong from Clifford Mark Cabello. Shout out kada Emelita Bayongan, Zoraida Calomente Yanggud, Florenda Kimpaoy, kastamot ni Joaquin Kitchen, Desiree Cristobal Sonyo, ken Adela Vergara. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ronel. Dear Manang Emmy, Ronel kumalatan ti iyawag mo kanyak. Napadasak mo tinagtrabaho iji abroad manang, ngam apaman ang nakaurnungak iti inyablat ko iti basit a negosyo, jakon nagsublipay. May sa ti negosyo kadagiti naapektaran iti pandemya. Naimbaglaangan manang, tanalaing nga agurnong tinagbalin nga asawak. Iso asaan kami anakamtod apulos, idi kang itingitan ti COVID-19. Di tamot la panawan ang nasarakak dagiti channel iti YouTube, apakangagan ka dagiti Iloko drama nga isumatan tinagbalin aliwliwak. Agingga nga ingkadeng ko apaidramak mo ti padas ko, tamasiguradok manang apakaadawan daytoy iti adal. Kayat ko arugyan ti agsalaysay, idi adda akon iti umuna atukad ti kolehyo. Lola, ag-examine kami para ito muna a semestre. Masapol nga agbayad ako ni pagadalan. Di kay kadi pa'y nagsarita kan di tatang mo, apok. Lola? Apay, Ronel. Kalaat mo tanagliday ka, apo. Sigurado nga na pagsasawan nakmanan ni tatang na makisarita ken kuana, Lola. Ay, talaga saan na nagbaliw ti trato ken kati amam. Lola? Ala, bayam tasyak to ti makisarita ken kuana, ta ibagak ti maipapan iti dayta. Di kagda nag-apok. May pamuspusan tayo ti pagbayad mo iti pagadalan. Sapay la ko Lola. Sa anak namin ang maka-exam, no jak makabayad. Kas itinakon-akon, di kagdanak, san abalay, kasaritak ni tatang mo, apaman amawayaak. Apay anak ka ululi magkaronel. At akadi parikot mo. Makalawas lang aminan, Mila. Examin tayon. Madanaganak. Ha? Apay? Jakpay lang amin nakabayad tapno makalak iti permit ko nga ag-exam. Kasta ka di? Wan, Mila. Jakpay nga rutam mo no makabayad ako no saan. Di ka di pa imbaga ka ni tatang mo? Saan mo't alimad kun kata sitwasyon mi nga agama sana ya? Ronel. Ang mga no kompormento man laditan ng ibagbaga ni tatang. Tirikat na. Ang mga no ipilit nan tumanan ng agsardo nga klangan nga agadal. Ay, unayan ti kasasaad mo, Ronel. Ngamjak kaya ti maawanan itinamnama, Mila. Nang runak at amok nga dadalolok ang lolak amang suporta kanyak.
Di pa lang amin nagsardeng nga agadal ni Ronel. Tamakitrabaho lang nga nana. Na, nagalas mo tanti kasta asa, Fernan. Apay nga pagsardangam nga agadal di anak mo. Kakaiso na nasaot nga agadal. At daarapaap na. Kundi adal dupay lang amin. Kat di namot gayam kabailan. Kabailan na, tanasaririt ni Ronel. Nga masapol asuportaram di anak mo. Ada amak na amang ibagakan ka, amasapol nga agbayad din iji pagadalan, tapno maka-examen. Iso asya ko, unti mang ibagbaga. Nanang. Namin ano nga imbagakan ka, Fernan. Saan arumbang apapasam di anak mo? Naundayon Nanang, mabalin ka di. Diyak kaya tapagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Ay, Agungar lang tum umkis agura iti barukong ko na may palagip tinapasamag. Isa pa nga asiyo ko ma. Diyak kaya apagsaritaan da ita. Apay adi kapailan naturog. Talaga nga inuray kayo, tatang. Iti anyaga po. Tatang, masapul nga minan nga agbayad ak iti pagadalan. Inton umay alawas, agiksam kamin para iti umuna semestre. No apay ngamin nga agadal-adal kapailaan. Tatang, Di kapailakat agsapul iti trabaho. Wano saan, mga sawakan, ta suminakan iti pagtaengan. ha? Isun tumot lang titurong na. Mga sawakan tumot lang. Iso akasayatan no agsardengkan nga agadal ta mga sawakan. Tatang, sana ka mga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gapoy tinapasamak iti day dinanang iti impas ngay na. Huston, oray mamin ano ka pa nga agkid daw iti pamakawan. Saan na maisubli ti biyag day da asawa ka nang ipasngaykan ka. Iso asarda nga mo tagkid daw iti pamakawan. Tawan matlangan ti Serbina. Dayta ti agpayso manang Emmy. Pimusay day di inak anang ipasngay kanyak. Kat day di moten tinanipudan tigura ti amak kanyak. Kinapudno naman ng sipod na adaanak itinakam. Jak pulos na rikna ti panangipatag kanyak ni tatang. Ad-adda adalolo kan lolak adadakkel na tinangas asikaso kanyak. Uray iti panagadal ko. Ad-adda asinuportaran dakda lolo kan lolak ngam ti mismo nga amak. Ngam uray no kasta, saan apulos ang nagbaliw ti pamatag ko iti amak, nang runa kat kanayon apalagi pandakda lolo kan lola, ajak gurguraan ti amak. Agingga iti dimtang ti gundaway, anang asawa manon ni tatang ko iti maysa abalo, nga addaan iti maysa nga anak. Ay, Ronella po, apay nga da ka dito'y silid mo ngay. Apay adi ka makiragrag sakit ayan dagiti sa nga ile, kan kakabagyan tayo. Lola, Kalay sa itati amam, kan ti agsyuman kan ka. Rumbang lako makipagragrag sa kadakwada apo.
Saan akayat ni tata nga makidupungak kadakwada, Lola? Anya, Di tatagpay so, Lola. Ni tata nga mismo tinangbilin kanya mabalin. Saan ang nagpakpakita? Kabayatan di pa nagraragsakta, apaman ang naggaputa yung simbaan. ay una yun ni Fernan. Apay ka no nga yapok. Diya ka mo, Lola. Ngam kasayatan langan nga daak ditoy. Ngam ti siyak pa'y taagbalin arason ti pan nakadismaya ni tatang. Iti mismo akaaldawan ti kalay sana. Anya mo to ni Fernan. Saan arumbang ti kasta Membro ka ti pamilya. Katrumbang la makipagragragsak kamot kadakwada. Baybayan nyo latan, Lola. Tinapatag kat naragsak ni tatang itaakaaldawan ti kalay sana. Saan daklatan ni kaskaso ditoy? Ayaw saklaang, Lola. Kaya't mo asawan, Fernan. Sumina kayo ni iti pagnaadan. Wananang, kasta talaga tinapagnuman mi ka ni Marife nga asawak. Ano kasta nga road? Maiyadayon kada kami ni Ronel nga apo ko, May. Agbati dito'y ni Ronel, nana. Anya, Nalawag tinangagyo. Agbati dito'y ni Ronel. Saan mi ngay kuyog? nay, hapay ngay akastamutan anak ko. Rumbang kumaakakuyog yumot ni Ronel nga anak mo Saan nanang? Agbati dito'y ni Ronel. Tapno da kadwayo ka ni tatang. Fernan, anak. Kan may sa. Tsakayat nga damay bagadag iti aginak. No ikuyog mi ni Ronel iti baro apag nakitan mi. Nay, anya kumangay tim ako na ti inasawam. Isunto pa ay katadamay sa nga anak nan nga ingkamang naken ka. Saan aya? Wen, puno day ta. Ngam marik na kanapatpatag kanyak ni Sherlyn nga anak ni Marife ngam ni Ronel. Isala ding itak nga ibaga. Uray no anya ti mapaspasamak. Saan na sumurot kada kami ni Ronel. Agbati dito'y family house tayo. Tapno adakad kadwayo ka ni tatang. Ronel, si ka na mismo tinagkuna. Anairuam kan ititrato kan ka ti amam. Ngam apaya kasta ka ita. Nakalidliday ka. Tsak lamanaptan ti bagik mila. Oray pa sa komplemento la kumaa. Nga inawis na ka makipagnad iti baro a pamilyana. Ano saan? Oray personal man la ko mga imbaga na kanyak ti plano na. Ronel, Ngam pulo sa di na imbaga kanyak ti panggap na mila. Talaga saan nga anak ti pangibilbilangan na kanyak. Ti may sapay apakasairan diriknak. Pinag-enroll na ti syuman na iti pribado a pagadalan. Idinto ta siyak. Kaslaak agpalpalamakan kwa na. No dumawat ak iti kasapulak iti pagadalan. maawatak tirik nam, Ronel. Irikliknaan ka. Mila, Ngam pangaasim ko ma. Saan adagita ti agbalin alapod iti arapaap mo? Amok anatib kar ka, Ronel. Sipod pa elementaryata. Adun apanubok ti nagdalanam. Ngam saan ka apuno sa simuko? Saan ka nagpaidagal? Juan Mila. Ikagumaktag balin anatib-tib kar ita. Awan ti sabali a pangalak iti kirad ti pakinakam. No saan nga iti mismo abagik. Laglagi pa mga dakla ang dito, Ronel. Kang runaan na, mamati ak asaan da ka abaybayan da lolo kan lolam.
Napagnumuan min ka ni Lola, nga amon nga itad ka na kami ni Tatang Mau. Itad mi kan ka, apawk. Ha? Lolo? Babaan madla iti kasta nga aramitan, May. Maksayan tiguram iti amam nga anak, May. Lola, Lolo, saan ko akagura ni Tatang? Di mo't kasta ka na yung tibilin nyo kanyak. Diyak gurgurahan tamak. Ipatag ko nga oray dinak ipatpatag. Ay, Ronela po. Ay, na yun na nagtanok ka, apawk. Talaga di mo nalipatan, nagiti pambagbagami kan ka, manipod na daan ka ni tinakam. Wan nga road, Ronel. Naidumduma ka talaga, apok. Gaputan na idumduma mo tiwagas yung anang padakkel kanyak, Lola. Lolo. Ket oray pa jak narik na apulos ti pamatag ni Tatang. Adda kayo mo di tamang ipatpatag kanyak iti kastaunay. Malaksid iti bagik. Da kayo ti pangalalak iti kirad ti pakinakam ko, Lolo. Lola. Iso nga ipatpatag kayo unay-unay. Talagaan na laos ti pan nakasair ti riknak kadagidi agundaway manang Emmy. Arig na ngamin at talaga nga imparu pa kanyak ni Tatang adi naktupulos maipatag. Kat ad-adda a maipatag na ti syuman na asaan a nagtaod kan kuana ngam siyak a mismo alasag na. Nupay kasta, naikagumaak nga iwaksi ti anyaman agura. Sakit tinakam, kan pan nakasair ko, taamok ano agumok dagita iti barukong ko, mapukaw ti focus ko, kat sigurado abukod kumatlaang abagi kan masakbayan ti madadaal no agpailuyusak iti riknak. Nadaras ang naglabas ti panawan manang, kat nagturpusak babaan iti tulong da lolo ken lolak. Apaman ang nakastrekak iti natalgad at trabaho, kan nakaurnungak, ingkalay sakmatan ni Mila. Ngam nagnaed kami latta, iti sidong, dalolo, ken lolak. Sigurado nabambanog ka, tanarabyan ka pa yan iti trabaho. Kapilitan namin nga inaring pas may dagiti trabaho, ta deadline niton bigat. Sigurado ada kami madlang ti kaasi, no saan mi amamit ti deadline. Kaya't mo amasahiyan ka, tap na marelax ka. Saanan Mila, okay aklaan. Kan may sa, amo ka na banog ka mati ti trabaho. Ronel? Amom ka di ang naggapo dito ni Tatang mo? Ha? Ni, nakalagi pa. Naimbag man, ta sinarungkaran na dalolo kan lola. Oh, apa yung nagsinay ka, Mila? Sigun itinadlaw ko adyar na idi kasarsarita na dalolo kan lola. Adda na dagsan aparikot na. Anya? Iso na laang tadyak amo. Iso asikan tulaangan ti makisarita kada lolo kan lola. Tapno maamuam, no anya ti mapaspasamak iti amam. Kasano napasamak ti kasta lola? Nasirid ni Tatang no may papaniti pa nagnegosyo. Kan may isa,
Nabayagan ang negosyante ni tatang. Kasla imposible kalat ang mapog ti negosyo na. Ay, kasano nga asaan ang mapasamak ti kasta. Kat nagbalin mo't abarayo, iti may kaduang asawa, kan ti siuman na. Ha? Sigun mo't laang iti amam. Kanayon kanu nga agpasyarda kadag iti agkakapintas a lugar diti pagilyan. Taiso ti kayat ti agsiuman kan ka. Saan laday tapok? Masansan ka no nga ag-shopping ti agsiuman kan ka kan ti anak na. Katjay mo't anak ti agsiuman kan ka. Malaksid anabarayo boy. Ay na, saan mo't gaya mo nga agad-adal? Tabarka, dalatan, tiin-into na rin na. Anya? Tirigat na pay. Nagado ka na ti winalwaldas da kwarta. Kan, adapay dagiti nakautangan daan na porsyentuan. Iso aday jay. Inurno sa amin jay amam. Tapno sa adala ang anakarkaro ang may kompromisaw. Day tatirason, no apay akala at anagsuwag tinegosyo ti amam. Kat, adakid daw na, Ronel. Anya day ta, Lola? Ala, dumngag ka na imbagapaw. Kalpasan na. Si kanto ti mangedang no pagustuam, wano saan. Ay, maganda na ganak Mila, apaw. Ne, apay lolo? Sak makain namang pampanunaw. Noon na di pagbanagan ti panagsarita dagiti agama. Lolo, saan kayo magtanag? Mamati ak nga amo ni Ronel ter aramidan na. Mila, apaw. Kat no pampanunutan nyo nga amanga no sidiran ni Ronel ti amana, imposible ang mapasamak dayta. Natanang ti asawak, lolo. Kang runaan na, raraumon na ti amana, itilaksid dagiti napasamak. Ay, sapay la kumangarod tagbalin ana ornos ti saritaan da. Sapay la kuma, Mila. Mababain na, Coronel. Awan ti sa bali ang maasit kak. Anak ko. Ha? Anak ko na yo, tatang? Husto ka di ginangig ko? Inawagan dak, iti anak? Ronel, anak. Amuyo ka din aglaplapusanan ti kinaragsak ko ita, tatang. Ta iti ka unaan nagundaway. Nangagkumutlangan ngayon sawang nyo day tabalikas. Pakawanan na, Ronel. Pakawanan na, kuma. Tatang, saan kayong agkid daw iti pamakawan? Awan ti basol yo kanyak. Nalabit ta saan kayo mamati kanyak, tatang. Ngam day tatagpaiso. Iti ka ano man. Sana ka nagimulay ti sakit tinakam. Wanaan nyaman agura kada kayo. Ronel, anak ko. Aklo na nga do tinakasairan ti riknak. Gapo kadag iti paspasamak iti napalabas, tatang. Ngam napalabas ang dagijay. Awanin kanyak dagijay. Saan nakarumbang nga agimulay ti sakit tinakam kada kayo. Tada kayo ti amak. No saan nagapo kada kayo? Awanak kumamot ito halubong. Una yun na nagsayat ka, anak.
Talaga napintas ti panang padakkel ken panang binur ken kadalolo ken lola. Tatang, Nakasaysayat ka, anak ko. noan yaman ti pagdaldalanan ita, tatang. Sidadaan na kamang tulong kan ka. Da kami kanimilang asawak. Kastamot ang dalolo kon lola. At da kami amang saranay kan ka. Iti kaunaan agundaway manang Emi, nakitak ang nagarubos ti luwa ti amak. Banag nga ad-addan anang degdeg kanyak, tapno tulungak iti pagdaldalanan na. Ket pakaragsakak unay asa anak anapaay. Idi nagabrodak, karaman latta ti amak apaw-paw itak. Ngem babaan siyempre iti pammalubos ti asawak. Agingga ang nakaurnungak kat nakaipatakder kami kanimila iti basit a negosyo. Kadagiti naayat a dumdumngeg, kayat ko nga ibati daytoy a pagadalan. Iti anyaman a kita ti panubok, saan tayo ko maapaidagal, no di kat iso ti pagbalinan tayo nga inspirasyon. Tababaan iti panarabay ken tulong dagiti mangipatpateg kada tayo, kang runaan tinamarswa, sigurado a mapagbaligyan tayo dagita a panubok. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Ronel. Ronel, nagpintas man tuing kainsalaysay. Agkakapatag nga adal, ti sigurado a mapidot dagiti dumdumngeg iti padas mo. Katno aramidan da a pangarigan dagiti insalaysay mo. Mamati ak nga agbaligi damet iti biag, akas ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal ti biag.